Асхыс аймаандағы «Орлёнок» лагерьде ирткен чылда 500-ке чағын олған тынанып алған. Пӱӱл тізең аннаңох кӧп пала хазиин пиктеп аларға оңдай пирілген. Чыл сай кибірлі палаларны пеер кирер алнынҷа тимнеглік тоғыстар паза аймах сынахтағлар апарылчалар. Ол санда тураларны наачылапчалар, ох-тек читпестерні тӱзетчелер. Пӱӱл республиканың социальнай арачыланыс министерствозы хабазиинаң «Орлёнокка» 4 миллион салковай позыдылған. Пу син ахчаа наа беседкалар паза туалеттер турғыс салғаннар, иңзеріл сыххан отряд наачылалған, ідӧк столовай иптелген. Пӱӱл наа санитарнай кирексіністер хоостыра пуланнығ кӧлде олғаннарға суумарға чарадығ пирілбеен. Пу Аскизский лагерьнің и Баланкульский лагерь, ниме, пляжха пу чыл санитарно-эпидемиологический заключение алып полбааннар, и мындағ чахсы озеро хазында тынанып, суға кірлеп полбинчалар. Конечно, мынзы ачырғастығ. Че андағ даа полза, палаларға мында ирігерге маң чоғыл. Оларға кӱннең аймах мероприятиелер, ӱлӱкӱннер паза марығлар кӧріл парғаннар. Наңмырлығ даа кӱн полза, палалар тустарын хынығ иртірчелер. Кӧзідімге, улуғлары чайаачы марығға чапсых номер тимнепчелер. Ыр-сарын толдырчалар, кічіглері теелбек саларға ӱгренчелер, ортын ары пасха нименең айғасчалар. Пу сезонда пістің улуғ пӧгіннер турчалар, піс сарнирбыс, плясать саларбыс, чӱгӱрербіс, паза актёр поларбыс, хайди чоохтирға. Ну, паза пістің, конечно же, самый главный дискотекалар. Палалар уғаа хынчалар, ну, плясать саларға. Пу тусха мында 340 оолах-хызыҷах пол парыбысхан. Ӱзінҷі смена 200 азыра пала килген. Олар 15 августха теере поларлар. Ӧӧнінде Асхыс аймааның кічіг чуртағҷылары чайғы тынағ тузын «Орлёнокта» иртірчелер. Оларға халғанҷы чылларда Ағбан паза Саяногорск городтарның олғаннары хозылчалар. Полған на отрядта онар-чибіргілер кізі чуртапча. Палалар хараа кӱнӧрте вожатыйлар паза воспитательлер хайииндалар. Столовайда оолах-хызыҷахтарны пис хати татхыннығ азырапчалар. Пістің мында палалар Абаканнаң килгеннер, Саяногорсктаң и Асхыс аймағынаң. Пістің палалар обед алынҷа корпус хыринда ойнапчалар. Вожатыйлар мында иртчелер ойыннар, тренингтер. Анаң обед соонаң 5 часта оларның иртче спортивный марығлар. И иирде пістің концерттер полча. Лагерьде тус табырах иртче, 21 кӱн аразына олғаннар удур-тӧдір кӧнік парчалар. Мында иртірілген тус хаҷанға даа сағыста халар. Оолах-хызыҷахтарның пірсілері прай чуртасха нанҷы таап алча, пасхазы социальнай палғалыстар пастыра анаң андар ынағласча. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.